Ja, pass auf. Könnte ma noch da herum. En Zaun einziehen. Geht das? Dann schaut das nicht so aus. Was sagt er dazu? Wobei man könnte ja. Ein Gitter hätt ich dabei. Entweder das Gitter oder der andere Zaun. Oder? Wie gesagt, das Gitter. Wobei das Gitter, ha? Marsch zurück. Schaut aus wie ein Gefängnis. Oh Gott, was hab ich gemacht? Schön, alles erwische. Ja, so ein bisschen bescheuert. Etwas Gefummel mit dem Gitter. Pass auf, nehmen wir das hier. Jetzt ist grad die Frage, ob ich das da oben zieh. Du, sag mal. Was sagt der dazu? Ja gut, dann glaub ich, wird's ein bisschen eng. Ich glaub, das ist ja so los. Warte mal. Da ein Lamperl, oder? Nein, komm, ich sag. Ein Zaun. Ein Regal, Moni. Geht das? Was passiert, wenn ich das tue? Ja gut, dann verbindet er sich. Okay, Burm, jetzt brauch ich. Warte mal, mein Kamin, gell? Bevor ich den vergiss. Wie schaut das aus? Du, sag mal. Ziemlich scheiße. Natürlich wieder nichts mit, gell? Wie immer halt. Du in da, ja. Schwein, außi, gell? Zum WC mein Messer. 13. Scheiße. Das Problem ist, ich hab das 15 gebaut, oder? Das bedeutet, Scheiße, ich muss die ganze Sache ein bisschen verlängern. Um eins. Um eins verlängern. Klingt beschissen, aber es hilft nix. Ja, das heißt, ich muss die Seite rausreißen. Seht das? Eins breiter. Dann wird mei Bar aa a bissel größer. Also wurscht. Solang's grad a Block is, geht's noch, gell? Okay, Buam. Nein, Mann, wir bauen sowas. Wie schaut denn aus, mei Dach? Hab ich schon noch dabei. Pass auf, da oben der Balken. Ja, der Boden klangt aa nimmer. Okay, Leit. Bau zu. Nein, Mann, da hinten. Der bescheuert. Weg das. Jetzt hammer das und breiter baut. Dann müsst der Kamin genau mittig einepassen. Die Mitten, hä? Schaut das aus, gell? Dann mache mer da. Den da hie, das. Wobei, zieh ich nicht rüber. Also schaut die gleich aus. Da könnte man die Lampen mitten einwerfen. Geht das? Okay, Buam. Dann fehlt mir jetzt Du, so einmal. Was sagst denn, wenn ich da reinwirf? Der liegt besser. Pass auf, da unten drunter. Passt, oder? Die Nischen da, ha? Wie schaut das aus? Ja, Mann, bissje ausprobieren, gell? Mal schauen, was rauskommt. Wobei, müsst man fast wieder Holz hernehmen. Gib mir Holz, Mann. Ja, Mann, wenn du mich fragst, kann man das eigentlich lassen, oder? Ein Hingucker, schön. Aber die Dominik. Wobei. Scheiße, das muss bleiben, gell? Machst du so. Wobei, der Dreck, der muss bleiben, gell? Scheiße. Zeig mal allerdings das. Als Alternative. Sag du dazu. Ja, da mach ich mich noch beschissener. Oder, was sagt mei Treppen? Da musst du e bissje ausprobieren, gell? Ja, Mann, was sagt jetzt? Aa net besser, oder? Wobei, scheiß drauf. Sieht eh keiner, oder? Die da unten. Okay, Burm, jetzt brauch ich. Jetzt brauch ich da vorne noch Lampen, oder? Da mach ich's e bissje finster. Da is finster. Ich weiß net. E Bodenbeleuchtung? Nee, wieder. Scheiße. Ja, grad da vorn, gell? Sag dann du dazu. Wobei, na gut, mach ich später. Jetzt brauch ich, wie gesagt, erst einmal en Bogen, gell? En Boden brauch ich, Stühle und Tisch, gell? Und e Ecken.